Pawikan na haros sarong taon na pigsairarom sa rehabilitasyon kan Penro Albay, hulisan naputol kaining flipper, pigbuhian na sa kadagatan. Uyan report ni Rosie Nieva. Makalihisan unsing bulan na pagpaparahay, balik na sa kadagatan ang pawikan na nako ang lugadan sa parte kan Puduran Albay ka nakaaging taon. Ang pawikan ang sarong female hawksbill turtle na may labang 79 centimeters, as in 71 centimeters naman ang lapad. Ernest Digdi, Hulyo 2021 kan ma-rescue ini kan mga parasira. Maraot subuotan kamugtakan ka ini, huli taharos nalalapa na ang sarong flipper ka ini. Tulos man na dinarakan Penro Albay sa pasilidad kan BFAR sa Tiwi Albay an pawikan kung saan ipinasairarom ini sa operasyon ni Doc Pancho Melia kan Provincial Veterinary Office. Yung flipper po niya, nasa state of na po siya, pabulok na po, kaya po talagang hindi na kayang i-save. Sa ngunyan, huli ta kaya na kaining maglangoy dawa saro na sanaan sa iyang flipper sa inota na parte, kung kaya pigbutasan na ini sa sarong fish sanctuary sa Tiwi Albay. So po, inabot baga siyang halos 11 months to rehab. Before naman po yung release, tiningnan po na namin yon kung talagang kaya niyang mag-swim ng diretso at makasurvive. Sigun man kinoni inolva, tagapagtaram kan BFAR Bicol, maski bako na nindang jurisdiksyon ang pawikan, bukas ang sa indang pasilidad para sa pagsalbar kan mga nare-rescue na endangered species sa kadagatan. Yan ang saro sa mga facility natin kukonsidera kang munisipyo para po ma-rehabilitate or at least makarecover na mahiling na okay na ang vital signs kang pawikan prior to its release. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.